Bueno, hoy haré un tutorial de cómo recrear el sonido de fuego en Foley. Para esto estamos en un espacio que no está tratado acústicamente, pero sí es un cuarto pequeño que no tiene mucha reverberación. Los equipos que utilizaremos para grabar esto, con la cámara del Huawei Y9 2019 a 1080p y 60 fps. Y el micrófono integrado de otro celular, que es el Huawei Y9 2019 también. Para recrear este sonido vamos a utilizar los siguientes elementos. El primero es papel de burbujas. El segundo es papel de calcar o papel celofán en su defecto. Y el tercero no es ningún elemento, pero lo vamos a hacer con la voz, que es un soplido. Bueno, el siguiente elemento será la bolsa de papel de burbujas, la cual haremos la siguiente dinámica. Bueno, para hacer el fuego, comenzaremos con el papel de calcar o celofán en su defecto. Entonces, con este haremos la siguiente dinámica. El siguiente sonido va a ser el soplido, el cual haremos de la siguiente manera.